Mais avant de parler de ce qui ne va pas, il faut prendre un moment pour admirer la perfection du système quand il fonctionne. Parce que la valve mitrale, ce n'est pas juste un simple clapet. Non, c'est une véritable merveille d'ingénierie biologique. Un système hyper complexe et dynamique. Son rôle, il est simple, mais absolument fondamental. Elle s'ouvre pour laisser le sang passer de la chambre haute, qu'on appelle l'oreillette gauche, vers la chambre basse, le ventricule gauche. Et juste après, elle doit se refermer, mais se fermer de façon complètement hermétique. Pourquoi ? Pour que le sang soit propulsé dans tout le corps, sans jamais faire machine arrière.